Haimena ze hegî ma i zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai i Awang Riame ne namai keriekeu zie 23 tingkum 2023 hemamai ting hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Nagaland ge National Democratic Progressive Party, NDPP gu MLA peu Imkong L Imchen kacheubepeu ne party gene sau lu tat rabe leisi resignation ze tat tibe keriekeu zie 21 tingkum 2023 kam mai ge peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai NDPP gu MLA Imchen ne NDPP party gene sau lu tat rabe leisi ze Speaker of the Nagaland Legislative Assembly dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau resignation leisi ge ze pa ne raw gaibe za ai sau lu tat rabe reason za mâ du ga lei kagene pe gu personal reason lei ze kacheu de lei. Zai sources ma nsapaume ne sa ze NDPP gu MLA Imchen kacheubepeu ne ai sau lu ze tat ze assembly election henai kum kum 2023 Nagaland ge bam rabe ze BJP gu ticket tei lu ze BJP lam gene helit ra hangge henum gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton bambe bam Dimapur ge BJP Nagaland 4 ticket lam gene BJP mbau wang ze ai ticket kakleube lam gene hegei de lei ze kacheu de lei. Zai chige BJP Nagaland 4 ticket ai BJP mbau ticket ndeu gene keleupatbe luage du Temjen Imna Ailong du bam lei ze sa lei. Zai Nagaland ge henai kum kum 2023 General Assembly election bam rabe ge NDPP benai BJPme seat 60 ge ze kanzi de lei ze kacheu de lei. Zai chige seat 60 ge ze kanzibe ge ze NDPPme ne seat 40 ge heli du lei ze cheu, zai BJP Bharatiya Janata Partyme bau zene seat 20 ge helit gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna New Zealand country gu Prime Minister pung ze bambe pui Jacinda Ardern kacheube pui ne pe bam sau lu ze tat ti zaine New Zealand country ge Minister Chris Hipkins kacheube pui zene Prime Minister Jacinda Ardern kacheube pui kelei ge leidai gu lei ze kacheu lei. Zai chuna Spain country gu Prime Minister pung ze bambe peu Pedro Sanchez kacheube peu ze pei ze pe bam gene sau lu ze pa Prime Minister pung ze bambe gene sau lu ze tat ra hanggene publicme ramme ne Spain kedei Madrid kacheube bam ge penui lung gailakbe tak tewlia ze protest tew ze la lei ze kacheu de lei. Zai Palestinian country ge Palestinian mpeu ze Israel ge anui gum kau Israeli civilian peu ne gimi ne West Bank gene kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Israel kedeime gu sipaime armyme bau ne pesie mak de lei ze kacheu lei. Zai Western Germany gu Defence Minister ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge hereime ro zai herei gari Leopard tank kacheube kena pei ra hangge hat kai zai sa gai lube ze pei ra hangge chang lak ti de lei ze kacheu de lei. Zai USA, United States Americame nai Western Germanyme ne Russia kedeime je hereitew ra Ukraineme hangge herei kero kangngabe ge Germanyme gu Leopard tank kacheube kena nga ra hangge hat kai lube ze wangchang mak ta de lei ze sa lei. Zai Syria country, Syrian northern city of Aleppo kacheube bam ge, nzenai keriekeu zie 22 tingkum 2023 ntak mai ge building heki kedibe sia di ze, zai bakeu ze mina 16me ringting kam gai di de lei ze cheu zai ziemmena gekieme ne kahezam de lei ze sa lei. Zaine China Monterey Park kacheube bam ge nzenai keriekeu zie 22 tingkum 2023 ntak mai ge Chiname tingkum karchibe New Year hengi ze rei bambe ge gimi kappatbe gene mina hangsama chai de lei ze cheu lei. Zai China Monterey Park kacheube bam ge ziemmename chang changme chige New Year hengi ze rei bam ra hangge wangbro ge ze heluichi makme ne chige gimi kappatbe gene ziemmena mi hangsama chai de lei ze kacheu de lei. Zaine mi ba ne lak ze kantabe mpeumi gu henai kum kum 2023 Men Hockey World Cup ge Indiame nai New Zealandme quarter final race nta lu ze Indiame New Zealandme je penalty ge 4-5 gene ngam lak ti de lei ze kacheu de lei. Zai chuna New Zealandme nai Belgiumme quarter final nta gu de lei ze cheu zai Indiame nai Japanme ze 9 zai 16 classification match ze wang dai rabe keriekeu zie 26 tingkum 2023 bamai ne nta dai gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur State ge ze tew ze kamneube kelo drugs kacheube ze deita luisui ra hanggene kelo lo ge tat ze ai drugs kateleube helu tewme poppy plantation tewbe ramme ze tew kansia de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur State ge lung lu ze kelo lome ramme ai tew ze kamneube kelo kateleube helu poppy kacheube helu tewme leine za lun du lun mak gu lei ze kacheu de lei. Zai sipaime ne ai Churachandpur District zai district cham chambe Manipur State ge ze ai poppy plantation tew ze kamneube kelo kateleube bang ramme ze gekie ze helu ze tew nsia chang de lei ze sa lei. Ai Manipur ge security forceme ne ziemmename tew gai ze kamneube kelo kateleube poppy kacheube helu tew kansiabe ramme ze anui video footage ze kecheîne leuse du pie gai di kelei kacheube haimena ze kiam gai de lei. Zai Manipur ge aize tew ze kamneube kelo kateleube helu poppy kacheube helu tewbe ze ziemmename ne peu ze tew nsia wang kam lak tibe ziegene ai drone pe peireigene limro ze camera kai lu ze piebe gene du pie ze helu ramme ze poppy kacheube tew ze kamneube kelo kateleube lu ramme du drone kacheube ne tew du tew kansia de lei ze sa lei. Thoubal District Police team ama, 13 Police team ama, ꯑꯃꯁꯨꯡ Narcotic Bureau ꯒꯤ team ama, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ District Forest ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯒꯤ team ama, ꯑꯄꯨꯟꯕ team, SDPO ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ teamꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯝ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗꯒꯤ kilometre ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄ, ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕꯗꯁꯨ ꯁꯛꯇꯤꯃꯥꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ station ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯟꯊꯠꯄꯗ acre 70ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ drug ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯅ Aigene namai keriekeu zie 23 tingkum 2023 hemamai tingchu kedeirei gu mansa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.